baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh. Iu-Mienh Fun channel zorqv yietv taux zunv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ndorm naaiv jiez sin daaih nyutc cuotv nzoih nzengc naaiv, mienh muoz-doic, naaiv ganh ka'ndau naaiv, da'gaeqv lai, da'gaeqv lai jaaix. Mba'hnoi wuov zuangx daaih, zanc cuotv daaih naaiv nyanc yaac mv hingh loh, mienh muoz-doic, mangc gaax lai maah. Mangc gaax naaiv, camv camv aqv, hnangv naaiv nyanc hingh. O, diemv tiuv dangh heh. Mv bung deix naaiv lai-nqungc, mienh muoz-doic naaiv. Lai-nqungc naaiv ninh nietv nyei, mv baac hnoi nietv daaih opv naaiv. Zuangx daaih dien naaiv biauv nqaang forqv forqv nyei, daaih gauh nyanc nyei loh, mienh muoz-doic. Zuangx camv, zuangx duqv i ziex zungh daaih gauh nyanc naaiv muoz-doic. Nyanc naaiv lai-mbuo nyei, deix mbuo zungh lai-jaaix nyei. Hlauv yaac maiv cuotv mbiaec, mienh muoz-doic, ndau buom hlauv naaiv maiv cuotv mbiaec. Ok, caux yie jiex maengx bung, mienh muoz-doic, mingh gaeqv dangh lai-jaaix. Jiex ndau bung daaih, gaeqv deix lai-jaaix nzunc mingh nyanc. Mbuo ganh zuangx daaih ninh maaih wuov, maaih ndau wuov buonc wuov, mienh muoz-doic. Ok, yie gaeqv lai loh naaiv. Daaih loh, mienh muoz-doic, gaeqv lai loh. Caux jienv mangc gaax oc. Lienh jiex naaiv ga'ndiev, o, ih hnoi maiv juov njungx oc. Mienh muoz-doic ga'naaiv, gaeqv ndutv ziqc kuaaiv lai norm gauh nyanc nyei naaiv. Naaiv maaih ziex nyungc lai nyei oc. Gaeng camv, mienh muoz-doic, ndau wuov, mbuo mv hietv ndau wuov, mv hietv ndau wuov buonc naaiv. Ninh gauh maaih gaeng, mv baac daaih naaiv se weih nzueic nyei lorqc, muoz-doic. O, gaeqv ndutv ziqc kuaaiv norm gauh nyanc loh, muoz-doic. Nzueic dingc loh, muoz-doic, mv zeiz gorngv hec sic naaiv. Deix naaiv, gaeqv lunx deix deix naaiv. Mbuo naaiv duqv gauh nyanc loh naaiv, muoz-doic. Yie mingh gaeqv qiemx bung deix, qiemx bung deix daaih gauh nyungc deix lai mv bei, muoz-doic. Gaeqv lai jaaix nyanc. Niaa, duqv naaiv niaa, muoz-doic, maaih lai niaa. Gaeqv deix. Ok, diqv fangx gaeqv qiemx bung deix mangc gaax nor. O, nzueic hoz, muoz-doic, deix naaiv. Ga'naaiv naaiv maaih ziex nyungc ziex nyungc lai nyei, muoz-doic, yie zuqc gaeqv dongh nyungc lai. Qangx daaih, gaeqv dongh nyungc lai nor, nzengc mienh ninh zouv daaih ninh gauh dorh diuc deix wuov. Mv zungv naaiv ganh nyungc niaa, mv zeiz. Fih hnangv mborqc. Naaiv zuangx maaih ziex setv nyei, naaiv maaih deix naaiv la'guaengv ninh, la'guaengv ninh naaiv jangv, maaih deix la'guaengv ninh nor faix nyei, mienh muoz-doic. Aav, norqc yaac ndau mbiouh mbiouh laic. Faaux jiex norm gorngv mangc gaax, jiex bung caux deix doic fai mv doic. Fih hnangv fai mv fih hnangv. Norqc dorn naaiv, muoz-doic. Mangc gaax biouv naaiv. O, naaiv gaeqv jienv nzunc nyanc naaiv. Biouv naaiv. Jiex mbuo mv bung ninh zuqc gaeqv lorqc, muoz-doic. Deix maaih norm. Gaeqv biouv, gaeqv lai yaac duqv biouv caux jienv, muoz-doic. Jiex gaeqv naaiv deix mangc gaax. Deix buatc yaac ganh nyungc deix dien nor. Gaeqv nzunc zouv nyanc loh, muoz-doic. Deix naaiv ga'yaauc deix. Zungv naaiv buatc yaauc nyei. Aav norm duqv huv nyei niaa. Gaeqv diuh daaih. Gaux nyanc norm ba'lauh mienh muoz-doic naaiv. Mangc daaih naaiv, Gaeqv duqv nzuonx mingh zouv nyanc. Gaeqv duqv mbuoqc naaiv lorqc, muoz-doic naaiv. Diev gorx maengx daaih dorngx wuov, aengx maaih naaiv jiex nietv daaih diev maengx, maengx daaih dorngx wuov. Jiex nietv daaih diev maengx bung mangc gaax. Naaiv yie gorngv oc, mbuo ganh zuangx duqv nor, mbuo biauv-nqaang naaiv wuov haaix zanc nyanc mbuo daaih gaeqv, nyanc mbu'ziex mbuo gaeqv mbu'ziex. Mangc gaax dopc gaamv mienh mbuo daaih, dopc gaamv cuotv i zungh hnangv naaiv. O, cuotv duqv i norm mi'aqv loh, buo norm dopc mi'aqv loh. Mv baac duqv nyanc nor, muoz-doic naaiv. Jiex mv bung gaax. Jiex mv bung mangc gaax. Da'nqaang daaih. Zorqv duqv nyei. Gaeqv dien mv bung. Gaeqv duqv mbuo naaiv nyei muoz-doic. Mv zungh naaiv ganh nyungc, ganh nyungc lai muoz-doic. Ganh mv zungh, mv zungh ganh nyungc deix dien zeiv. Lai yaac gaeqv duqv deix daaih naaiv. Gaeqv ziangx lai nyei. Yo, juv njungx loh, muoz-doic, kaux bangc jiex jangx gaeqv ziangx lai. Juv se taux. Yietc gau naaiv cuotv hnangv daaih juv daaih njungx oc. Maiv gueic juv. Gaax nyei ga'naaiv ndaang aqv. Naaiv zanc naaiv, wuov, ngoi yangh aqv. Naaiv maaih tengx diuh camv nyei, muoz-doic, ninh ga'naaiv ndaang naaiv gauh gaeqv gauh diuh. Fai mv duqv. O, norm ndorn naaiv zuqc hlo nyei, zungv daaih gaeqv nyanc nyei. Zuangx duqv yietc zungh yietc norm, ih norm ov daaih cuotv zungh maaih buang. Cuotv maaih buang nor, muoz-doic. Juangv daaih nyuoqc waaic deix, muoz-doic. Mv hnangv loz wuov loh, mv hnangv mbuo hnamv wuov. Daaih gaux yietc donx norm mbuo lorz mangc daaih naaiv. Gaux gaux dieh norm biouv. Kungx kungx mangc hiuv dieh. Zorqv fon zorqv gaax maeqv daaih biouv mangc gaax. Gaax biouv kuv mangc kuv muoz-doic. O, gaax mi'aqv. O, lamh huv muoz-doic jiex ziangh hoc. Kungx nor, nyuotv deix nyuotv. Gaax mi'aqv. An daaih juv gengh se huotv daaih. Kungx nyei. Gengh ka'ndau biouv aqv, jaax maaih norm. O, norm sui nyei. Ok, muoz-doic, norm kekv buangh mbuo nzengc mbuo naaiv oc. Gaeqv lai aqv. Aengx duqv gorngv tongx mangc, aengx duqv mbuo zaqc like, zaqc share, zaqc subscribe mienh. Mbuo dauh dauh sin zaangc hoic zaangc baengh orn nyei, buangh mbuo diex norm kekv wuov mienh muoz-doic aac, mbuo naaiv loh.